Nyob zoo ntawm no kuv yog Doctor Jim, hnub no kuv yuav los tham txog txoj kev mob xub pwg na, ces thov sawv daws siab ntev mloog kuv na. Ces qhov ua ntej kuv yuav los tham mas yog uas lawv hu, lus Askiv lawv muab hu frozen shoulder, tab sis los muab txhais lus Hmoob ces hais tias xub pwg txhav nrees na. Ces yog koj mus ho muaj qhov ntawd ces ua rau koj txav tsis tau xub pwg li, txav qhov twg los zoo nkaus nws pheej mob thiab zoo nkaus nws pheej txhav txhav na, lub xub pwg txhav txhav thiab zoo nkaus cov nqaij mas pheej nruj nruj thiab tsis tas li ntawd xwb, koj pw los koj pw sab mob, sab xub pwg mob mob mas pw tsis tau li, nws haj yam mob xwb. Ces yog koj ho muaj tej ntawd ces tej zaum koj mob xub pwg txhav nrees na. Ces qhov mob xub pwg kuv piav no mas feem ntau mas tsis paub qhov mob pib qhov twg tuaj na. Tab sis muaj tej thaum yog koj mus ua raug koj xub pwg mob, ces nws ua rau koj txav tsis tau koj xub pwg. Los muaj tej thaum yog koj ho tsis tshua, ib yam li koj xub pwg mob ces koj tsis tshua xav siv na, ces koj pheej cia nws nyob nws xwb tsis siv li ces nws txhav tuaj, lub xub pwg txhav tuaj, lub xub pwg mob tuaj thaum yus muab txav. Tsis tas li ntawd xwb, tej thaum yog koj mus ua raug mob los koj muab koj lub xub pwg siv dhau lawm ces nws ua rau cov leeg es txuas pob txha ntawd na, nws ho haj yam khov tuaj thiab nws mus ua rau koj cov nqaij ntawd nws nruj tuaj na ces ua rau yus haj yam txav tsis tau na. Ces kuv yuav piav ob peb yam uas tswv yim es kom pab rau nej sawv daws na, hais tias yog koj mob xub pwg li kuv piav piav no na. Qhov ua ntej ces koj muab ib daim phuam sov so na los npuab kiag rau koj xub pwg, npuab li 15 rau 20 nas this, txhua txhua hnub, peb zaug ib hnub ua na. Ces koj muab npuab kom cov nqaij muag thiab kom ntshav khiav los rau na, ntshav khiav los rau cov lub xub pwg mas nws thiaj li pab kom kho tej phaj nyaj ntawd tawm na, muab cov phaj nyaj ntawd tawm na. Ces qhov thib ob na ces koj yuav muab koj txhais caj npab los dai li kuv dai li no. Tab sis thaum koj dai no mas nco ntsoov koj txhob ntsub koj cov kab, koj txhob ntsub nqaij dab tsi li os. Cia nws dai vias li no xwb ces koj maj mam qoj koj lub cev, maj mam qoj koj lub cev kom koj txhais caj npab nws ib nyuag vias vias li no na. Ces koj yuav muab nws thawb mus hauv ntej thiab mus rau tom qab na. Koj ua li no li 10 zaug, ces koj mam li muab nws vias vias mus sab laug rau sab xis na, vias vias li no, sab laug rau sab xis. Ces koj ua li ntawd tas ces yuav li ntawd xwb, tab sis mas nco ntsoov koj ua no mas koj yuav tsum ua peb zaug thiab yog koj zoo nkaus nws yog koj siv koj txhais caj npab xwb nws tsis hnyav txaus na, koj siv lawv cov niag exercise lawv hu dumbbell no na, koj siv li 3 pound mus rau 5 pound xwb ces txaus lawm na. Ces ua li ntawd ces nws yeej pab rub yus caj npab mus rau hauv kom nws ib nyuag qhib cov xub pwg kom nws dim pab zog na. Ok, ces qhov exercise thib peb no ces koj los nyob ib sab phab ntsa na, ces koj muab koj txhais caj npab los tso koj cov ntiv tes mus ib lub phab ntsa, ces sab twg yog sab mob ces yog sab ntawd sab koj siv na. Ces koj muab koj cov ntiv tes maj mam nce mus lub phab ntsa kom ib nyuag siab zog, koj nce kiag txog kiag qhov mob na, ces koj mam maj mam tso kom qis zog. Ces rov qab nce mus rau saud, mob twg ces mam maj mam nqis dua. Tab sis mas tsis txhob ua kom nws mob mob heev, tsuas ua kiag thaum koj pib hnov kiag qhov mob xwb ces koj tsum na, ces koj mam maj mam nqis dua. Ces koj muab ua ntawd li 10 zaug xwb ces koj ib zaug pib hnov qhov tias nws tsis tshua mob thiab zoo nkaus koj xub pwg ho ib nyuag txav tau zog na. Ces qhov exercise thib plaub no ces koj yuav los muab koj cov nqaij ib nyuag nias ib nyuag nyem na, ib nyuag de na. Ces cov nqaij koj de mas yog cov nqaij es uas nqaij xub pwg os, ib yam li koj ntsia ntawm no na, ntawm qhov no na, cov nqaij no los txuas kiag rau ntawm qhov koj caj npab no na, ces koj yuav de ib muab cov nqaij no nyem ib nyuag de li no. Ces koj ua ces koj ua ntej ces koj nyem koj muab nias li, koj suav txog 30 ces koj tso. Ces rov qab suav txog 30 ces tso dua. Ces koj ua ntawd tas na ces koj mam muab koj txhais caj npab tsa li no. Thaum koj tsa txog kiag saum no ces koj nyem ib nyuag nruj zog, nyem ib nyuag nruj zog li suav txog 5 rau 10 second xwb ces koj mam tso. Ces rov qab ua dua 5 rau second, tsa koj caj npab kom ib nyuag siab zog na, ces koj mam li tso. Koj ua ntawd tas ces koj mloog tias koj xub pwg ib nyuag xoob zog tuaj thiab nws tsa tau siab zog na. Ok, yog nej ho nyiam tej yam uas kuv tham txog thiab qhia txog ntawm no ces thov nej nyem qhov like thiab subscribe ntawm kuv tshooj YouTube no na. Yog nej ho muaj lus noog los xav tham ntxiv ces hu tuaj los sau ntawv tuaj rau kuv los tau. Ces ua tsaug ntau na.